enya asemo esi take enra ya nkane ma no abeduru but enra earthquake no antiama delay kakranti enhwe ban ada free take na ba ma ni free take ayi ba ko container ba ko e ba se mpeki abese ada be si je so ana me na ma order me ma okay godfather na dey ba ani eduro so na maton sa frame na so the hype woman wa na ba men go take na fe men go chichi nkomo ina ye wi democrat na ye dey atwa so Richard Kwam ye reporter wo Turkey me ne no entry nkomo na ye hunu the latest ye nhwe dia koso Richard Otimenka me talk about it na bibia boko de ye no da Roma and ye de nyame ase but Turkey here for poten na wo ni wo ko e fa no konya mpatoi any baby earthquake no esi ye no mu tentre net sen Richard better dia kan kumase besen kan ni kumase oh na say kwan wo mu afan kwan mu okay enti yet news no enra anapai ye ka say ho abosen Turkey abo 10:55 anopa mpatoi you gonna tell us oh okay enti anapai ade chin ye what was the latest Richard this is how you do like better say 20 minutes ya na military attempt to pretend that the follow the completely jamana on national news no e da ba won tin say o me tin e yi ya chu ti aka o mu sportive director no Mr. Kanal Tauk ono no bi ati agusu e sa ke mu say the no okay what's about 20 minutes ya and national television so announcement no aba say ye hunu Christian atu but what is announcement no national news no no video was make me atanya okay but I will take it for katam okay but also hu na abreben according to news in the man say camp at now you hu no but my confirmation hu ma original treatment according to national news about one but almost a videos now there na the number one I think say dia I'm like a more idea on the show videos no say everything okay me ba that's good news for especially young Ghana for no say young hunu ye this year Christian atu but Hataya sport footballers no yetimi hunu wo nyina ana sele bi akem you hu bebre ti say according to news in there send down yetimi e bebre ba enda na akaka sport data no nte kawo kana na ne Christian atu ono no o mi na ya na ebe ya share mu India nyanya ko kwanda mo ni me ye nyano because and according to news no me ka say me dey motivate ati o come alive because internal motivate say video no o what no mo online flow ana me no me wa ba la yes ni da de nyanya ne ta tu ati me ta tu kuma ba e ka tu ya o mo online flow no ana o mo survive o mo online flow because video o mo survive no so high dan o mo ayo o third floor, second floor, third floor. I'm going to be on the you know, when you know one phone, the name of you said, so I had to wait the name of one minute with me. Okay. And casualties, Nipadodua, one more actually, as I run, we're counting over 1,000 people. As I could say, 1,600. Nipa actually wa monkwano no. Okay, monkwano. Turkey nkwa. Badwan. Turkey ni Syria na share border, right? Badwan. Aya semo. Okay. But is you also edizo etu adana international. I don't know treatment na dey do what to maybe Antona I didn't say that no man I can't tell but because I made any follow no. Okay, Tina just Richard Betwase ya baby a momo with the distance no more earthquake no man te kra wo mo ho me boa. And none of other parts. Then you are 3.5. Okay, momo ho na 3.5 because near sea wo southern part ho no I think 7.9 no. 7.8 so, yeah. 7.8. Yeah. Wow. You see, I see what happened. 7.8. Hey, 7.9 is no idea power.
I know. Maybe I can have 3.5 on me, and then I never. Sir, another. I will. We have to try another. If you don't know, I didn't want it. And Friday, I'm 3.5, and I don't know, and never. Momo hot 3.5 no crown. That's enough. Well, I'm down. I know this is a bit true. I'm not done artist. No, my country is not to about it. Because that's never done. Na say dan no to hwe ye hwe videos for instance na ye hwe on Facebook ya to say abronsan no aso obi na ahye da na we den wo pia abronsan no ewura fam. Yes, I make it also 7.8, you know. I know the bad you know. I'm not going to know what you know. Because I over that. It's a car, I don't know if you because I'm not being dependent on what to me. I just say you know. Richard, my end was it. My end was it. Na me say ye koso ye bibia na ebesa nso aba ho no abetwetwe nkomo bio. Ye da se pa. Bye. Ye da se. Okay, nti we ye ya na musini. Se no akwa reporter will take you. Ono wo Antaya. Hataya no na hona Hataya Sport wo no hona Christian mo wo mo club no okay mum na say ye ncheda na wo say CJ wo de Turkey ashasie no omo che say esimienu Bakuru na magnitude near 7.8 and na 7.5 and also yeah the second one na buy no na no say 7.5 it's no na maybe na Ghana higher there 0.00 ahen you say I don't cry also ka social media we am share that na mo news yeah there 0.0001 no say 0.5 cry e wo so kitwa bi so gribi na msi eh na yam Senti ne say F tremor no. Hwe se de dan abronsan tintin si wo se ne ajiri ni mfuturo edi etire just a floor bia ni pawom atu ho ye 9 floor it before after ono crumpo no so no ebi to aso and one who say senior abronsan no Ghana ha cry if you say you start plan no because some of these buildings are basement no one must see pillars na ahono na park cars ni ade bi kra car park na basement or be 2 floors to be kwase pa enti eno sa no say asase wo so ne ba pillars no o masi no and na soro ni nyina because Ghana ko ni nyina gina pillars ne so Apia Veronica said in Israel we felt it too omo Israel omo feel earthquake no na wonim asat enra nwumra me ba abna Facebook so na ekwan no adwudwa apapa isa asase wo so asase wo so enya gudie nipa asate no nwumra no mo chese wo hwe Syria na Turkey nipa over 2600 do na wu because omugu so hyemu a yenhunu wo mo no na asema me ba kwa me kan ya manager no mo so mo the oxygen environment ho nyina no omo pompe oxygen wo se de be obi hyase a obenya frama ahome na at least betumi survive some of them a ebi ahome no be your problem dia ma wo ti no I think say na other countries so a eba out be support Turkey ni Syria na omo yi enipa ya keka mu no so no ye beda wo mase yango pon ya dana se Christian atu na kai me na no ketua bi esi wo nkran ha ache mota melkom ohun sa ketua bi na esi me nka abusuafo ya ache mota melkom ni jirigu nkrofo so in fact we bra ye ansa na ye se nipa wo no mo ye kakra o na hwewe ya over 2000 na free mu na we ne kro mo oyese o mu free mu na ye yi bi na ya tete o bi e prepare no ye se woti ase no ne nan me enu nyina atwa ye se woti ase yes yes sign nam hwe de bia meto aboboa no obehwe ye akosisen beba ebesi nyame ne boye nyina ho nyame ne boye nyina ho mabusuafo so yakọ oye yenkwai abna amsha simfru so na mede wokọ da obokrata daily graphic mo fire krata feto so dumiensa se me yo chini ohun na me hunu asempa daily graphic de baye no me ra ho galamse foi ni bra wo mo bo e wo mpotem hodom no se esije se okwa atim wanchi
ɛno wɔda nkyɛbɔ mansin mu ɛne ɔdan firifiri hɔ nom no galamsey fo no tumi asi bre mu so no ma blocking so no ɛna ɔma yi ne kwan ketewa bi de ato nkyɛma na ɔmu tu fam agudeɛ na wohwɛ kokofuo ɛne emmefuo a ɔma sɛ no ɛwɔ hɔ nom a ɛnyɛ sɛm kuma ɛno ɛna sɛsɛ no daily graphic adi akyire adi mu nkɔmɔ na wɔn de ho ama ne ba yɛ so kɔ a abɛ na wɔn atwa ho mfoni adi ato ha yi abɛ koko ne nyinaa ɔma sɛ no na wɔn sɛ no so a akuafo na yɛ wɔn sase no kaprɛ yɛ ama wɔn abena ma me ntwa mfoni nkyira wo wa woni mu ɔdan yie no before abɛduru ɔdan no kuro hɔ yɛfrɛ ho aboabo aboabo kuro no n'akyi ɔhɔ na bremu ne da bremu no ne echa aboabo ne wanchi entem bremu no ma mo hwe Facebook there I just received videos this morning anapaya ena eda Facebook no bremu no ena sabe adufuri pe ne atrimoden adwenbone nti kwabrane akosi bremu nsuo no ko bibini ena ne aka no wo hono no eni nsuo no basa nsuo no a atemkwa onu bremu eni nsuo bremu adwa ena da Facebook yi bremu no na ahono saa no na hwe won say aban asa woku asa wonko na mampani abeka na gina pa kogina haka na mrekuduka kogina haka na minerals commission kogina haka na EP kogina haka na minerals na yakeka gum saa but it is not working ayami yase enkakran sa galamsey aben achemda afedi aboabo ene etu galamsey ayami yadodo na mpanyini nchi o so no ye chini chebi heya da bi si jentu si bremu na uhunu sa no ana kwabra na efele fa no eni ma wo hwe Facebook no eni ya waye nsuo bremu suo kama kwato sensuo da hɔ ma usinsuo nie na wasabi de kwafu dia menti ase ne sɛ yɛnwi senti so na yɛ sɔ ɔmo mutim pɔtɛ bodom no ɔmo sɔsɔfo wata no ɛnkɔyɛ deɛ ɔba wo no watɔn asase na ma no ɔno wɔtenkra no asase no ɔmo ntɔn because akuafo no ma sɛ ɔmo asase kra no ɔmo nya hwee wɔtenkra no votic meba amanfo mme amanfo koko amanfo board ba amanfo banchi amanfo ntosu a yeduagu just because yebenya famagudie kitikiti eni wo say no na Miami investigation amaye edian etaya kire I wouldn't want to mention names right now womo boss abra no ewa aboabo bremu nsuo no so no I know them one Bob Sabrano, I will bring Muncio no sono. And this one, Ghana Police Service, any member of Parliament for Achimada, Honorable Alexander Aqua. Muntwanamon. Because these people are party members. High ranking party members. And I call Sushensuno. Galamsey. Anybody who does me, Yababodi. Any because Bremunsuo na da hono enye no kane so dan chembo ni nti enam so ayeto akwatia dan chembo constituency so dan chembo district because of diamond kane onam bremu ho a wa nsuo na ni kwagenti wa obehu se etete wachire no wa ma areho and na hwebremu nsuo no kura yakete se ayira wo na nsia ye share afiase a ye so we nko 1 week we so ko 1 week mini asempa 1 week amenya me ko da na me ko gina bremu hu pa me ko otan ko gina bremu hu I wept and CJ wept adwa me suin say adie ne ye hu adie pa na yaje bremu ni ofia ye se ya CJ he ubehwemu a enfie parpare nsie ni a abayedi na ni si so say Galamsey otu ase wa modern hyehyɛ abegu akwan so na ye dede na waterboard na forest reserve nyina no no go area enso still na no nipa tumi kokosi nsuo kwan ekokotu fam agudi ahwe de o ma ye bremu so me say na wona manyinam anyinam ho ya wo se bremu twam anyinam ho no eye tan na ya reho wo mu ani kamafo na ya stop yo mo so ase ye hiafo ma no ma stop ye se o me ntu gala esikafo na nka se tu no ne wan akoka any ene so mo no mbotoro water na say operation hot na so operation dia ma tia vanguard hot 2 asese o mo ya adwuman ento am so mo hunu ne akoso aboabo e ba foforo du nkwa wonim sika nkrofo benya ho
operation one ba fufuro dunkwa ye bowura site ni ata o matam wait we go the black esi ho nyana mama so mo de nam ton na CJ say me komu a Daily Graphic e kire say omama ne bofo no emokọ site omokọ hunu say excavators eni machines bi wo ho no ma eno na say oma disebu nti no entimi emmovie na omobo akire ekọ Odan Divisional Police Commander ACP Reverend Samuel Nyameche Adane Ameyawo enchen say omomodi an confirm ma wo mo esa illegal sensem ne galamse ya ekoso no e ma wo kire say panyin no e kire so omodi post fo akọ no makoyo operation ama eno ne kwa wi akire no omochi nipa mienu bi ni ade na so obebo modian man information me yehunu se me no ayeche wo mo no ye de omagina mremra ne omadie no waka chensem twene ni se omo no post fo aka kire omo se mo nkasa police mpeyifo enti won kwa original omo cheso omo bochire eba East Regional Police Command ebeto yira Ebenezer Teto na ye Piero edema East Region post fo wono so kire se omo no ntimi ni semtwofo nkasa enti omo national headquarters you see, and that has become very annoying. Ghana Police Service. Because can Ghana Police Service no ni no. Divisional PRO kra no asem a restructuring into what grounds ho no woni hu kwan sa wo kasa yes wa ba national ya trust na bre ahafo Achimoda Divisional Police Commander asofo whatever ontimi nkasa o sa wontimi nkasa asamba eyawokom because I know the politics are a play around that area hono Oda constituency across so Asaneman so any Ofuasia Irebi Akwatia constituency sa area hono serious this is national. It is a way Kosunas and Central Former Divisional Police Commander ho now soon to be in Casa watching Nipa mienu watching Nipa mienu omo he for now chi omo so what trogu krata so de bra national eno apena eno an information wo nsaka ye nti de ade akire bia se ye ja wo mo so muguso a wo mrani mu emrani ni wo mu de setisen regional ayi wo kwa district a asofo ntumi ayi ano if East Regional Police Bureau Ebenezer Tete wantumi ayi ano nti wo so mo ba enkran na omokwa national police for ho na so police for so na ma post wo Facebook na ne yenso ho dendende ni akofa fi Facebook ni abekan na mo hunu ye ho ne fa so ye so se ye bo ama ne ma sesa na de bia no so ba ye mbase ye nkwa kana obi ante de ye na ya reho san se very soon no de ba ye nkan ensem ne bebre na sia ye hia post for so mo be kasa kra ma ye nchibu keke ye mua or the release by to Facebook no akofa no na so ho dendende ni akofa ne ya kan ti de bia so mbe ko so ani abosa abra no enti se je de wo hwe wo Facebook ya eye oda Atimoda aboabo na wenchi ahun san potem wonum na ne ehwo na no obra na ebri musuo no ye no ya funtum asasi ya frasa nam de ye me ya eye mefuo abe nkwan na waya akonya wo kakra ne uzo bibi akonya wadwo wo kakra wo mu na ya sesa asasi nyina akuafo nya kapre wo mu nti ya no na mebisa senti akuafo na wo nim se bibi atese ekoso wo mfudie mu no munim ana only wan kwaka anti ya mo hye ne nyina asekwa abena na wo hye o Facebook no bi komo we bi beto manim some years back in the central region na nkrofo ne besi kuro no so a ni afram wakuafo ne se nkrofo abo mu betu gala o masase so I remember that time hu nipa bi yes on fa na sase mo abena o mu tu gala ni twa ono na sase ne hu hia e I'm telling you because on hina say ya frem waje kakra na wote wono mo say ompene enti kuani na no nudwom kuani anu nudwom kuani so ya kana se nyesa wo dua beton anya faso de one ne medi keke we ya kakra bi a omudi o and these people na ya mo kwa mo furo mo mamu say yensa as na start dua koko so indirectly no omo pese omo guye being the largest exporter of cocoa omo breye ye cocoa na se no mo dua mo dia take over besi no mo machine de bo cocoa ya da so kura se kan brantan ya bo pa ye say ahemfo a wo mo wo ochimem a wo mo enim sagalam say hu bi ye ba na mako because obi ani hon mo a obefa mfidie dia besi asase so a wan fa kuronim sabe se ohene a wo kuronim wonya we assemblyman a wo kuronim wonya we sabe ubetimi de mic kura akogina kurom hon ma akoye dede abra wo nkobo ohene amane ye
na ka de dua be chiwa bi ni when na ye kan na ye kan bia se ebo hini din ebo assemblyman din na yabo mampani na yabo na soafo me hunu se yan kasa so omanfo no se ye so ye waso de ni bi nti omanfo a mo won potem we bi se wasamantafo ya mabu ni bi kwalo ko galamse fo bia no mo de excavators etwa kwa site so mo mpene mo fa nko enti yan kasa so na ye won potem no menyi ni se sa excavator ni ye de bia no mo de twa na adwonko obi adeda na sa ye bra mo ni tuase ye de excavator si bi twam e de renrom na mo nyina ye hye han se ye hye so mo fa nko na koduru mo wi a obetumi de chobo akọbọ hwan eti yanso so no but na me chese nti no se di community a ye be ko so ase no ma obetumi minister no oti no office no ohun se the excavator betwam wo area hot mo de ko eti omanfo na kasa so take responsibility ni bi enye ntokwasam omo de ko a mo make sure se mo sizi wo ma block wo unya access so say wo be bia na wo ma o sa tumi ni sefa ko no wo de wo ba betirem okura krata free minerals commission eti dia na meye me so komo de me se walenti buju ko kuda shovel kakra oh menya one blade bi dia taduane ene na ye nyina ye di ni atenam se ye fa sa ye ko enim e komo so ya ye ko enim ma me nto so daily graphic mu na me fa market afeto so dunsia na ye dunson na ye kanema mpani no no e wo Nigeria e yo Olusegun Obasanjo wadi ato abibiman mu hase no ne akandefo no nyina anim se ebre no ekọ nanim se omo che se ayire so an fiempem enu ani aduonum 2050 no Africa ha population ebedo bese 2.5 billion na se population ni padodo no ehwe kọ so sa no a wo se ehu akohia se abibre mu hanom ne akandefo nyina abadwin da ache no na omahunu se emabu no omo be ma wo mu akwanya ene oje di mudie no na yesanso biebia akwanya diama esan se ne anhwe ya enfie kakra na di yenim no emabu ni na beba be ya desoa de am oman no ene abibiman enti se akandefo etu anamon se oye mampani obi bia wotumidie bi anase kandidie edi bia bi ewo abibiman mu hase no ewo se wo hye mo bemba nimudie no adroso na mo de hye begu akwansa bekasa no be practical na emabu na eba no sanu nyuma de owo so de na adwen calculate no wode ye na okire bi no ankwankofo ha bia amfa ma enti no eno eye nsaba hodro bi opanyi de atudwa ene esusu a mo hye se enkwanko do 2015 ne de na abamu na oma eye abibiman so no empuntuo abamu Mama Nsha Ghanaian Times da obokrata no mu na mfimfi ha nanka mi frase ya free domestic debt exchange program ba mama mi frase ya free ha kwata fra to so du miensa o say MMDS pay 499,671 Ghana cedis to contractors for no work done. Now we know Auditor General's reports ena ababonten ena eche say mensin assembly no mako baya duasa wo mwatimi atua sika titiri dia ma contractors won krata mu se atua ma contractor we enso omu hu adwuma kra contractor kro no wogi sika no a wode yeye mensin assembly bi te se atwema kwa nwoma wo mu hu wo mu bi ofin so hu wo mu eje so hu wo mu enzema wo mu sunwan wo mu sanerigu wo mu so atua sika ni bi o ama kwabrane afakọ asene man so akroso die wo mu north east gonja die wo mu keta wo mu na afa emfanteman enso so die wo mu na emfanteman die ne so 5888 o matua ma contractors wo kwa ground so adwuma kora contractor ni gis kasa wo ye no unhu adwuma koro na nei mpanifo che se ida sa wo ye assembly no MC ya na DC ya wo ba kwa gisika no aba anaso mbama wankasa tua enti senka afi bie kwese ya enkeye pa wotutu guo no ahunu se ebrepam ubetua na we ya ka ho asem we ka se bom the big one that Ghanaian Times anim domestic debt exchange program no and my Ghana for some for no kasa opanyi keno for reata no we say ankra bond holders no was rada omonya asomere na won for nsanhye nkratase na won for omo bond ne nka ho na afi nkitahudi a ekoso enkoma abane ne amanhodo so mpanimfo adie no ebetuma wie di emudie na sika ye hwe animu se bebo omanim na oman sika sem aye stable no yensa atumi aka Christian atudie ye kasa ma hunsa nkrofo send messages for Facebook say death toll na do 4,900 yes almost be be adu no and still counting because omunyi nipa no enyina enwie na Ghana man panyi so akasa wode shedden some condolences akwakoma Turkey any Syria man ni nyina ya asase wo so asi wo mani papi afri mo we ne nsam ahodo bi ene wo Ghanaian Times do bokrata no
na mame fa umra daily guide na yen share de wo ha saying wo be kai se emabu bi e wo mo e wo bibia ni ene eye asrafo bi akọbọ ani eye Asante Gold Corporation no asrafo bi omo ho no ne omo akọbọ ani ma ekọ wi akire mabu no emu enum na prepare na sigya no pe na ye ka okase bomu se abamu abakọ no de halidu 21 years etuo no e ka ne toshe no a che so mo se ba bia da na no oden doctor ni a wo hwe no ho no mo che se de keka koraje so mo refer no e ne ba comfort no teaching hospital na wo mo ehwe enti eno so eho asem daily guide e de aba wo ha sei wo mo che se enum no so aprepra no wo mo guso a eja yarehwe enti mabo bia wo zongo ye no e wo bibia na nwa so be kwai man sini mu no e wo western north region e na wo mo ne sa asrafo e de kokobo ani na sa ade kopotien na mo so e ma mente be ho asene basabasa no sori ye mo nyom de kobo ani de daily guide e che se obia ennim de ba ye na so nyina mu no wo mo sources a wo mo no e che se mabo ni bia e wo zongo community honom no e ko Asante Gold Corporation wo importem honom e ko fa materials bi ni nyoma bi o mususu se ye adwumako no e dia na eno enem se na o mo mpene so a e de sanse se wo nyina ba ye 21 years em se metimu sa brantie no na odam peso ya we na etuo no aka no and he's in pain joining on Facebook are you all fine for Darama or the videos no bi ego ohunu etu aboba bullet cells any ade wo ho bebre so enti ase efe bi goldberry no sa no de omu ni ma se efe no black na mabu ko ye kosesa edi free wo site ho na soldier for no order wo so wo sanfa nkogu ba bi wo kofa no eno anie mabu se eti kwapae wo nti ase na de basabasa ye bai we ye the daily guide ebo amane no enti show 21 years na ne papa ekrampo kasa no cheso de mpa ye obo anse de ba no na ni beti obeba back to life na nyame ye wadom na back to life na se yi ohun ba bia akwakobo wan hwe ya betumi akofa asem foforo na dia ba enti no ha dwen pa ha no so asem eda ha na mame famra kata feto so me ensa na ye hye ye NDC na yi emraso bedwafo be se aduosum yenu 72 NDC MPs no wo mo se enhyemodi a party no adwamtrani yewra sedun ketia efreso mo nyina metena so mo nhia na ekandefo mayo mo fo mo nche no mo nyomo kasa no emraso bedwafo yi se dabi wo mo no asam ne bai no mo di kind wo mo petition akwakoma Council of Elders hwanim say Council of Elders ne betena asam no so na wo mo di anuya ba na eye asumdwaba ntiase ye adwuma kosi se Council of Elders ne betena mo petition no so no mo di mo koba mo mahunu say ye masama mo de ba ne yetie ya transe di nkomodi akwakosie nie bobi anyan manenka no enya de omo begyan no atod mo akọ meeting bia enti omo de ade se na to dwamtani nanim se uni meeting na wo hwe so de mbese bejafo no ebeye no omo ntwentwen so ansa kosi se Council of Elders no ede wo manu ye ebeba e wo petition na wo de kọ yenim na wo hyemu a emrase bedwani ba kọ no eka wo ho eye rakwabna donko no na ne nsa hye nkrata ya se wo nyina no ede akwakoma mpanyefo se wo mo ntwen wo mo meeting no mo nyomo ebesia no kosi se Council of Elders ebewi omo de na osanso kasa former president John Dramani Mahama ene ye Ramunta Kamubarak asia edi nkomo eno amehu ne nsem bia na wachiro a chese yasumdwe nko a onyoma kasa ma komatoyem asanwase mrase bedwani na no eye minority chief whip e wo fi hono no ene chese one papa na kosia kwakasa ene ose ne big brother ene the former president akasa ma se no asumdwe banti atoje se emrase bedwafo di osum ye no yo ye NDC fo no ebejetum na enhyiamude no omakọ akwakosia na bibia adeda ye e wo party me no so ho asem e wo daily guide abokrata mu okay oye mama na mase more 2 minutes be shout out yes asem mu na me before anya fi aseda yunyame ndia eti akafo so wa Sunday wish wa Sunday me wish wa Sunday me wish no ma wa fa cha wa na ahon peprent no me fo na ja fie ye mo fa cha me wa te na so ya bo cha me ye belated na CJ ayo that's it chorus leader that's it CJ me de me kono na adiato me ne mabusua nyina ni me nua baba ko 28 years okoteshia Teshi Bush Road ne papa ye retired military officer of Ijare ware me ma menua enti ma menua no so de age
otonfo so kantamanto ba efie for a friend of Adom ne baba ya ba ko Priscilla, very beautiful girl. Very beautiful. For the past 8 months ye twa hospital kwansa 37 airport women's hospital ye nim baby ye nkoye but we wuro kura dia nkwantumenye ntino kakra wajemu de nyame pe na waye ntimema abusua ni nyina ahyeden ne ama ye ho ya akonya kopon ya Adom afiada ena ye bekona yakope krabre ayeso do on ntino ye nhyɛ da nye dede fufuo ya na nsi fiada ye se bi kwa na ma me ye morning show na abusua ne akɔjam ye si ye busua de ayeso do nti mema wo fajare ene me ankasa me maame age ya akɔ na mama abusuafo ya ye wa brafo nyina aba omo e ma ayeso acha ya wada ombeba na yetimi apeye nua Priscilla, very beautiful ono ate half cast but dia ya na aye no nti ye be hye ye hu nkwa ne ya hye ye ho den of course, the world is sharing on